Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta extende e siguiente tempo di programa ku nos ta bai tin un tema sumamente interesante. Aña 2025 a bin ku hopi kambio, bèrdat, pa Aruba, elekshon, nos tin partido nobo atrobe, i pero mas tanto e geopolitico internashonal, kambio grandi. Siman pasá nos a trata elekshon di Donald Trump komo e próksimo presidente di Merka. Pero nos ta mishi un tiki en bèrdat di e tema ei pa pa nos komprondé hopi mihó realmente kiko ta kiko nos por spera a korto plaso, mediano i largo. E tema interesante ku nos ta bai skucha awe ta kon Aruba ta pará dilanti tur e e sekuensia di kambionan grandi ku ta tumando lugá. I sigur nos ta bai haña informashon ku nos no tabata sa i ku nos ta bai komprondé i siña awe. P'esei mi di mi dos invitadonan awe ta ekonomista Randall Cruz. Randall, danki pa aseptá e invitashon. Un plaser. I tambe Ralph Yarzagaray, analista polítiko, notario di profeshon, ku tambe ta ku nos pa kompartí un tiki di su konosementu di e baranka chikito aki ku nos tur stima. Nos ta kuminsá mesora ku e programa i nos ta kuminsá ku Randall. Randall, bo take ariba loke tabata elekshon, e elekshonnan di 2025. Ami ta wak un tiki dos stap patras i ta kompar'é ku shen aña pasá despues ku Promé Guera Mundial a kaba i nos tabata tin un pandemia kasi meskos ku esun ku nos a pasa den, di influenza. I mundo a spierta bek ku un, manera nos teme un chanfle, manera El Chavo ta bisa, ku un pisas, un hamber di bida, e entrepreneurnan a kuminsá inventá tokadisko, radio, outo, fábrika, conveyor production, hopi invento, a bin loke nos ta yama the roaring twenties. Spekulashon den merkado, tur kos ta bayendo bon. Konektá Merka di tur dos banda, esei a duna su frutonan, dus a bin un boom ekonómiko, pero tambe tras di dje a bin un skuridat den mentalidat di hopi paisnan ku tabata e añanan 30 ku a bin despues di e depression. Kaminda ku intoleransia pa stranhero, intoleransia di religion i hopi kosnan a bin despues di e boom ekonómiko i e bust di e krisis di 1929. E bia aki nos ta kasi mesun kos. Sa ta tin guera na Ucrania awor aki, pero nos a kustumá na dje, lamentablemente. Pero tambe nos a tin un pandemia ku a laga ekonomia para ful. Nos tur a sinta pensa hopi hende a haya chans di lesa, bai bèk na balornan, inventá ideanan i mundu a lanta bèk ku un hamber pa Pa tambe un ekonomia ku ta kresiendo lihé na Merka, Europa ainda ta slow, outonan di koriente ta tumando over merkado. Meskos ku ántes nos ta bai weta un boom di kambionan polítiko, manera tuma lugá na Merka a bin gewoon un intoleransia pa stranhero. Pais tradishonal ku ariba Statue of Liberty ta skibí, Trese tur esnan ku oprimí pa mi i mi ta tuma nan den mi brasanan. Awor aki e buki di Statue of Liberty a dal sera masha duro mes den elekshon ku a pasa. So un kambio geopolitiko masha grandi. Dus olanan di migrashon ku nos a weta ta tuma luga ku movimiento di pueblonan afrikano bai Europa, suramerikano bai ariba. Mi ta kere ku ta bai bira un stop. E paisnan aki lo kuminsá protegé nan mes, protekshonismo ta bin, manera ku Trump ta bisa, bon ke hasi negoshi manera ami, tarifa. Esakinan ta mesun kos ku añanan 20 ku 30. Nos por pensa ku e efekto ei ta pa Europa tambe? Klaro ku si. Awor a kuminsá na Canada, e mihó bisiñanan di Merka, ami ta bisa e bo dos mihor bisiñanan ku ta yuda bo industria di outo produsí outo sufisientemente barata pa nan kumpra nan otro kaminda, bo ke pone tarifa riba nan. Awor kon bo outonan ta bai bal si tur e piesanan ku bo outonan ta kumpra ta bin ku 25% di invoerrechten? Merikano solo por kumpra nan. Bo no por bai eksportá. So Canada ta manda pa bo e aluminium i e metal i e koriente barata i Mexico ta duna bo labor barata. Awor bo ta bringando ku bo dos bisiñanan. Pero ora bo hinka China den e mix, e ora nos ta komprondé E ora si. dikon e kos a Pero kambia. Canada ku Mexico ta bo dos mihó bisiñanan. Pero nan bo ta weta ku e prioridat di frontera, protekshon kontra stranhero, E pueblo por ta politicamente ta willing pa paga un costo di bida mas caro basta cera frontera y sinti su mes protegi. E vulnerabilidad Ku hendenan ta ta sinti, mi ta ta biaha bai Merka hopi, bo ta wak hende ta, nan ta disgustá ku no tin protekshon. Ke men, ken ku ta por drenta. So, e kambio di mentalidat ei ta bai kombiná ku un kambio ekonómiko i nos ta weta ku partidonan di derecha ta bai kubri mas teritorio polítiko. El a kuminsá na Argentina, despues ku a komprobá ku iskierda a krea pobresa na gran kantidat i nan a drai bèk i den un aña e penshunnan di Argentina a kuminsá bal algu. Awor Kasi ocho nuebe miyon hende sali for di pobresa pa motibu di e kambio ei res. I por ultimo mi lo tin ku bisa ku tambe e influensia di e kapitannan di industria. Meskos ku añanan 20 nos tabata tin John D. Rockefeller, bo tabata tin di United States Steel, Carnegie. Tur eseinan ku tabata aliá ku gobièrnu merikano, JP Morgan, i nan tabata determiná polítika. Ata nos ta wak den inauguracion di Donald Trump, E ta ripiti, mesun cos si. cu 100 aña pasa, atrobe gobierno ta aliado cu industria grandi Bon pa punto, bon protege punto. Merca Si. contra resto di mundo su influencia. Bon punto, hopi bon punto. E ba falta si, e tremendo introduccion. E unico loke mi trece acerca ta cu for di aña 1930 pa awo, Esaki ta un tempo unda tin un challenge serio di liderato di poder mundial. Cu esey a bin awor den e ariba ariba e mix cu ta cambiando realmente tur tur cos. Pero Y Trump ta purbando di yena e bashi rapidamente cu Merca mester tuma pasobra nos a purba e mundo multilateral y el a laga nos un poco cay atras. Por ta e liderazgo di Merca ta necesario, si no nos ta bay hay un caos. Mi ta kere si nos usa e voorbeeld di cassette cu bo ta rewind, ta nos solo comprende ki nos ke bende. Pero ban pa Ralph. Ralph, bo bo optica ariba e e cambio grandi di binti 25. Danki Rafael, danki publico presente pa ta presente den boso hogarnan. E no ta hopi leu for di Randall, pero Randall cu mi nos ta bay bek hopi tempo caba. Esaki, y mi kier a bisa pa tur e oyentenan, studiantenan di universidad, cualkier nomber cu bo scucha, fact check e pa mi ariba Google, bo ta haye. Ray Dalio a bisa precies cu despues di guera bo tabatin Bretton Woods cu a bisa cu dollar ta e hegemonia mundial. El a keda te cu awo. Dollar ta tambalea un poco, pero e ta keda e moneda internacional y Warren Buffett ta bisa never bet against America. Ke men por ta nan por slip un rato pero no kere ku nan ta bai lona. Pero Ray Dalio, esunnan ku ke wak tur su clipsnan ariba YouTube, Ray Dalio bisa ku kada biaha ku bo ta haya un oponente ku ta challenge unu ku ya ta establesi, China upcoming, Merca establesi, Bo ta haya, laga nos yam'é nan frikshonnan tektóniko, ekonómiko. El a pasa ku el a kuminsá, Rei Dalio ta bai bèk 500 aña pasá, kaminda ta bisa e promé hegemonia mundial tabata Hulanda ku florin, mi mes no tabata sa esei. Sí, korekto. Gouden Eeuw. Gouden Eeuw. Eksakto. Nan a bati e spañónan den Tachtigjarige Oorlog i nan a bira e New World Order. Despues Inglatera a lanta y loke hopi hende no por lesa y mi mes no haya na skol, ma haya den e skolboeknan di historia di Inglatera, ku tabata tin cuatro Anglo-Dutch Wars. Ke men cuatro biaha, meskos ku Israel a bringa Zesdaagse Oorlog, Yom Kippur, ke kone cuatro biaha Inglatera ku Hulanda a clash ku otro. Tres den siglo 16 y un den siglo 17. E ora ei Inglatera a bati Hulanda i e pound a bira e moneda mundial. Despues el a bai door te ku Promé Guera Mundial. E ora ei ba haya ku Europa a gana, e aliadonan a gana i e di kuatro biaha ta den Segunda Guera Mundial ku ta Merka a bail ful mundo out. Awor China a lanta fe soño. Napoleon tabata tin un dicho ku ta ta bisa laat het hele volk maar slapen. Pero nan no ta drumí mas. Mi mes tin hopi produkto chines. Mi iPhone ta chines. Paña, tur e koni ku mi ta kumpra na Merka riba Amazon ta made in China. Ke men, China ta retando Merka awo ariba e panorama nobo ku ta e panorama mundial. Merka tin su dòler, pero e retadó ta China. I awo mi ta bin bèk serka Randall. Trump a gana y Trump ta un fenomeno. Trump ta un conservativa cu ta bolbe bay reviva y check esey atrobe riba Google e Monroe Doctrina. Nan ta yam'é kaba e Monroe nobo. America for the Americans. Ke men kiko e ta hasi? E ta sali fei tur e gueranan chikito pa e sera Merka, pa si nan bin, Merka ta prepará den e ring pa djainan e ta bai defendé su mes. Merka no ta bai hinka su mes manera e kantika di nos amigo Vicente Kelly den Shete Buraco. E ta bai warda bo ariba teritorio merikano. Nan debilidat ta awor Kanal Panama i e Nordic Route, pasobra mundo ta kalentando i e icebreakersnan no mester tei mas pasobra bo por pasa awor e North Passage. Pero kiko bo ta topa einan? E ta e kabes di mundo, bo ta topa Rusia, bo ta topa China, bo ta topa Canada ku Groenlandia. Ke men Merka ta serando nort i sout pa si tin golpi ta bai kai nan ta kla pa move. Korekto. I einan nos ta bin aden awor, nos ta Karibe, nos ta e backyard di Merka. Aruba ta bendishoná huntu ku Puerto Rico, mi a bisa kaba nos tin dos den Karibe ku tin pre-clearance, esei ta Puerto Rico ku si ta Merka I nos ku debatiblemente no ta Merka ainda, pero despues mi lo bin ariba esei. Sí, tremendo. Un historia, mi ke wena un gap basta largo di historia, e berdad ta pone nos n'e punto unda nos ta awor aki. En berdad e aspecto di China, mester bisa ku a tuma tur hende pa sorpresa. Pa mi agrega ariba e boso exposicion pasobra China, Despues di Mao Tse-tung ku a kuminsá krese e pais di nobo, a bin liderato nobo, ya kaba trinta, kuarenta aña, e mentalidat tabata pa kambia i a bende e idea ku kisas un sistema demokratiko por ta un salida aplikabel pa China. A bende mundu, a bende Europa, a bende Merka e postura ei i a habri man. China a bira e manufaktura di mundu i keto keto awor aki ku a krese den e posishon fuerte ku nan ta awor aki, nos ta mira ku realmente e filosofia komunista ta plantá den henter e sistema chines di komersio. No ta eksistí un kompania chines ku no tin un influensia òf un man di e Partido Komunista den dje. Anto esei ta garando tur e paisnan aki di sorpresa, pasobra una be bo no a wak e enemigo bin, e enemigo a sluip bo, e enemigo a sluip bo i awor aki e scramble ku tin a hasi ku Trump ke make America great again. Si nos wak e for di e punto ei. Sí, e ta China a logra manera, ban pone un ehèmpel no muchu bunita, pero manera un adikto na droga, nos a wòrdu konkistá. Bo bisa, laga mi duna bo esaki djis grátis, purb'el. Anto bo a gust'é i despues bo ta adikto na dje. Nan a bende mundo cheap labor. Traha un kos shete bia mas barata ku na bo pais, ku tin penshun, ku tin sindikato, ku a haya benefisionan sekundario pa e trahadónan, aki nan no tin nada dje kos aki. I supsidiá. I supsidiá, pasobra, wak, un kos masha relevante ku China hasi, nos ta papiando di un pais totalitario, komunista òf no, un pais kaminda ku e desishon ku ta kai pa traha un stuwdam Higantesko, no ta dura 25 aña manera den demokrasianan manera nos, ku un ta diskutié, kua kompania ta bai partisipá, ken ta bai gana, ken no, ken ta bet, ken no. I nan ta gobièrnu a bisa, nos ta bai trah'é, lanta un kompania di konstrukshon di gobièrnu, ate plaka aki i pon'é traha den tantu aña. I si ingeniero no kla kuné, ta bai sera. Wèl, einan nan a krea energia asina barata, P'e trahadónan ku na nan kas ta paga dies dòler di koriente i nan ta ful ekipá, kompará ku nos, kaminda ku nos tin ku buska finansiamentu pa nos planta di awa, bankonan tin ku gana nan interes riba e préstamo, e trahadónan tin nan benefisionan sekundario, nos tin ku mantené nan, entonces e produkto ku nos ta paga ta produkto di preis di merkado. Pero na China nan no ta paga preis di merkado pa energia, e ta un break-even business ku kasi salarionan Mas abou ku ora nan traha e obra. So ku energia asina barata bo no tin nada di skapa. Bo tur kos ku bo fabrika ta mas barata. Randall, bo ta eksponé esei i ta bini den mi mente, por ehèmpel, loke lobbying na Washington a para bira. Eksakto. Un proyekto ku di un forma òf otro mester tuma lugá rápidamente, por tuma añas. Aña. I e kosto asosiá na dje pa e tuma lugá. Sí. Europa, Donald Trump mes tabata bisa un proyekto ku e kier a kuminsá na Irland, el a haña e kla den un siman. Despues nan a bis'é, no, bo tin bai warda EEG ku ta bai tarda sinku aña. Exacto. Anto ora bo wak un China ta kòrta dor i make things happen den ménos ku un aña, anto bo ta puntra bo mes, wèl, awor aki nos ta komprondé dikon China ta manera ku e ta. Sí. Dos factor importante, energia, mano de obra. China manda tur su alumnonan pa bai di miho universidadnan di Merca y di Europa y el a trece nan tur bek duna nan bon beneficio. Sinta liber, Ralph, sinta liber. No. Sí, y e ta, Sí, e tin razon. y Me ta bayendo bon. weta con China por a pone trein rapido, bullet train, conecta henter Ter e China. pais na otro. Na Merca nan tin 30 aña ta papia di traha un bullet train aki aya, nan no ta logra cu tanto discusion, cu property value, cu tur. China ta gewoon expropia, traha e trein, pone funciona den cuatro cinco aña. Cla. E mata esun cu ta opone tambe, no? By the way, no? Exacto. Esey ke men cu tur e factornan economico pa bira un powerhouse, mano de obra disponibel, bon getrin. Na China bo ta haya un hende cu por haci cualkier cos. Claro. No tin scarcedad laboral di loke ta talento tecnico. Nan tin infrastructura di waf, nan a pone un tremendo, nan ta nan a conecta e pais henter cu trein, cu bo por ehecutivonan ta biaha di un lugar pa otro sin tin no di bula den avion caro y nan ta haye barato y subsidia. So ta hopi dificil pa nos competi cu e manera di goberna y manera di run e economia di China. Televidense, televidense ki ta programa Al Caso, tratando un tema geopolitico internacional y nos ta wordo pasa den historia rapidamente pa pa trece nos na e punto cu nos lo bay yega den e siguiente parti. Asina ta, no bay leu. Duna bo cas e sentido di frescura cu solamente yerba artificial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instala tur e stadionnan olimpico na Beijing. E calidad aki ta obtenibel aki na Aruba Ofresí pa bo dor di JR Auto Center for di diferente tipo di yerbe segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerbe por duna bo. Instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yerbe artifisial ta na JR Auto Center. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde diesnuebe ochenta i tres, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo auto meskos ku ta di mi. E kalidat di un tire ta dependé hopi na kon e stòk ta wòrdu wardá. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un depósito skur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afektá e komposishon di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segurá kliente ku ora e kumpra su tire serka nos, e tire lo dur'é hopi mas largu. Nos a sigui mesora, e tema ta bayendo hopi bon. Den pausa ainda nos a amplia un tiki mas, pero nos ta bay duna Ralph tog pa e mustra nos, educa nos un tiki y cu e por e por splica nos un tiki ken Trump ta mes. Ralph. Sí. Promé ku tur kos, mi ta un fan di China pasobra mi ke duna komunidat chines pabien ku aña nobo di kolebra. Mi signo den chines ta water tiger i esei ta fit mas ku mi ku e zodiac. Pero tur respet pa e siensia chines. Ken Trump ta? Trump ta un new kid, e no ta un new kid on the block, e ta e return kid on the block. Trump a gana cuatro aña prome cu Biden, el a perde cu Biden, I el a perde, pero den su concepto no a perde y esey ta un otro tema pa al caso. Trump a bin bek awo, pero articulo 25 di Constitucion Mericano ta bisa cu niun president no ta sinta mas cu dos terminologia. E por ta cuatro aña y cuatro aña, e por ta cuatro aña awo y mas despues cuatro aña, Pero that's it. Ocho ta ocho. Awo e ta bin Trump Su planesnan ta grandi, su tempo ta cortico, e ta den high speed. Si antes bo ta corda bo tabatin disconan 33, 45, Trump su disco ta 78. Ke men ta tur dia ta firando cos pasobra e tin cuatro aña so pa haci su plan, no tin nada mas. E por ta un bon noticia pa esunnan cu ta contra Trump pasobra ta cuatro aña so bo tin cu soporte. Pero e no por ni bin bek como vice president pasobra e amendament mericano ta bisa Ya, mi sa esei, mi tabata tin opshon pa pasport merikano, pero pa motibu ku mi a huramentá ku rei, mi ta keda hulandes. I niun nada kontra. Pa bo ta visepresident di Merka, bo mester por bira president. I atrobe Trump ta topa dos biaha kuatro. Ke men nan no por hasi e visepresidente tampoko, manera Putin a hasi na Rusia ku Medvedev. El a hasi Medvedev un rato premier, el a baha un rato, pero el a keda den background, anto el a bin bek. Eseinan ta paisnan totalitario. Loke si bo tin ku bisa di China, China ta un dje kuatronan, China, Nort Korea, Iran i Rusia ta e paisnan totalitario. Den eseinan China ta esun mas demokratiko, pa yam'é asina, pero e tin un motibu. Fe di fe di e promé nòmber ku China tin ta Sino. Esei ta e promé rei, emperador di China ku ku ta forsa duru so bo por kontrolá tur e chinesnan, pasobra zoveel mensen, zoveel wensen. I un pais asina, si tin asina hopi bos, bo no ta yega na nada. Ke men bo mester tin un man duro, i esei ta Xiao Xi-ping. E ta e man of the hour na China, i el a lanta China fei soño desde ku Shanghai binti bin ariba, el a no tabatin niun edifisio. Bo wak Shanghai den 25 aña ta parse Dubai. Dubai tabata desierto, awor ta bo no ta rekonosé e desierto mas. China ta un pais ku nan ta traha manera fruminga. E no ta bai pa e individuo, e ta bai pa e meta i pa e neishi. Tur hende ta kolektiv. I esei ta un diferensha grandi ku nos tin den Westen, ku nos ta bai promé pa e derecho individuo i despues mi ta bai wak, by the way, laga mi wak kiko mi por hasi pa mi pais. Na China nan ta bolter kos, bo ta sirbi bo pais promé i despues si resta tempu nos ta bai wak kon kos ta ku bo. Esei ta un mentalidat ku ku ta diferensiá dia i nochi di China ku Merka. Trump tin un sleeve, e tin un kaart op his sleeve i e kaart e yama Elon Musk. Si tin un hende ku por pèrdè tur kos ta Elon Musk, pasobra su tur su plantanan ta na China. Apple tambe tur su plantanan ta na China. Dus mi ta kere Elon Musk ta su ambahador Pa ora kos bira hot, nan yama otro i nan regla e kokinan. Pero, it's the art of the deal manera nos menshoná awor ei, pa bo yega na e prijs ekilibrio, bo mester kuminsá sèt in haltu, lokual Trump ta hasi, pasobra e ora e por baha. Si bo sèt in muchu abou, bo no por subi e prijs mas, pasobra bo bin ku un prijs abou kaba. Dus e ta bin, e ta bin duru pa despues e yega na un prijs. I Elon Musk ta su ambahador pa China. Tremendo. Sí. El a tuma lugar di JP Morgan den añanan 30. Mesun kos ku tata tin invershonnan masha grandi na London e su famia i su banko tata tin man man hinká den e tempu tata oro tata e e base di moneda i e tata tin e konekshonnan internashonal ku tata perkurá pa Merka haya su finansiamiento pa su desaroyo ekonómiko e ta e ta kasi mesun kos. Elon Musk, sorry, por bo mi sigui, Elon Musk tin un nòmber. Bo tin First Lady, First kiko. Trump a nombr'é First Body, e promé brother. Sí, sí. Elon Musk, sí, First Body. Elon Musk no por bira president di Merka. Tampoco. El a nase na South Africa. Claro. E tin nacionalidad mericano, pero e no por bira ni presidente ni vice president. E no mester tampoco, pero e ta un force to reckon with. Sí. Oh, e ta Adelante, cuestionabel sí. ora nos Ora nos bai analisá unda Obama nase, pero esei ta otro storia. Otro al Pero, caso. Sí, mi ta Biniendo kere ku, tòg, eh, mi ta kere kontinuando e para Ralph su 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 análisis di e fin di e gobièrnu di Trump, e e e apoyo polítiko ku e tin i filosófiko ta hasi ku tòg e lo sigui dominá Partido Republikano, call the shots, probablemente rekomendá ken ta bira e próksimo president i lo influensiá Merka te na fin di su dia pa Total. motibu di e. E e e e arraigo, e fanaticada ku ta pensa manera e ta pensa i esun ku no ta pensa meskos no tin muchu éksito den Partido Republikano. Asina ta ku apesar di no ta president e ta bai ta hòmber mas poderoso di Partido Republikano pa dies aña. Un posibel kandidat lo ta su yunan òf su yu muhé, pero te awor su yu muhé no tin interes, bo no sa nunka kon e lo ta den futuro. Pero. Awor ban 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 trese tòg e e personahe aki ku Trump ban trese den un elekshon ganá i e influensia ku tin ariba mundu. Mas ariba e halfgrond aki, mi nos tin di bisa si ku tin por ehèmpel e kambio e kambio di kurso di sosialismo pasobra si nos wak Suramérika den e ultimo 30 aña Suramérika a venture den loke ta sosialismo i nos sa kon e resultado ei ta. Sin embargo a keda tres pais total ku ta total Totalitario. diktatorial a keda diktatorial. Pero bo ta mira tog e eleccion aki cu Trump, dos pais cu ta cu ta nifica un cambio grandi den forma di goberna ta Argentina y El Salvador. Pero Milei cu Bukele ta fan, ta fan di Trump, nan ta Trumpista, nan ta Trumpista. Esunnan cu tin mal noticia ta Nicaragua, nos amigo Ortega, nos amigo Maduro y un poco Brasil cu Petro. Y Cuba. Y Cuba naturalmente, pero Cuba ta e diablo di semper pa Trump. Sí. Pero, pero esey ta hacié interesante pasobra toch bo ta mira cu Bukele y Milei ta duna mas o menos un voorschot kisas di kico Trump por bay haci. Expectativa ey tey. Pero nos ta wak un pais toch cu tin un debe enorme. Anto akinan toch mi kier haña bo bo punto di Mi por vista. bisa bo e suma, 36.3 trion. Trion, ku na ku na 2008 tabata ocho trion. Ku bentaha di ke por No, print no plaka pa bion, hende. no, Trion. trion. Na 2008 e tabata Prome ku e meltdown di 2008 e tabata ocho trion. Sí, i esun ku ke wak e check riba Google, US National Debt, bo ta haye i bo ta wak e horloge ta kore. Sí. Anto e ta mustra bo, realmente e ta mustra bo ku money printing no a stop. Ah no. I ainda ta ongoing. Awor, kon leu esaki por bai for di e angulo di ekonomia? Sí, mi ta kere e tin su límitenan pasobra ya e ta yegando na nivel italiano i spañol kaba. Una bes ke pasa 100%, pasobra kon ku bai bin, nos ta papia di triones, pero su ekonomia, e ta e promé ekonomia mundial by far. Ainda China tin hopi pa krese pa yega Merka. I mi ta kere ku e nivel di debe, una bes ke e ta bai surpasá tantu por siento ku ta kuminsá handicap e gobièrnu merikano ora ku interes ariba e debe ta kuminsá debilitá nan poder ekonómiko i militar. Nan ta bisa bo no por service bo debt mas, esei ke men ku bo debe ta komiendo hopi di bo entrada. Sí. Una bes ku nan yega e límite ku bira een derde deel di e budget ta pago di debe, e polítiko ku ta bisa nos tin ku drecha e problema aki lo bai bira popular. Pasobra ku ta yega un punto ku gobièrnu por resolvé e problemanan sosial ke koni, por ta Social Security tambe ta bin bou di preshon. So, e lo e lo bai bèk manera den tempu di Bill Clinton, kaminda ku polítikamente ta tin un konsensus tantu den Kongreso komo den e sektor bankario ku mester baha gastu. Nan a bah'é, nan a krea un surplus i di biaha Merka a drecha full su standing, e lo bin bèk. I awor ei den e mal notisia ta, e úniko biaha ku Merka a baha su debe nashonal Tabata den Segunda Guera Mundial, pasobra nan a kibra tur kos na mundu. Despues di esei bo mester a kuminsá di nobo, ekonomia drai. No ku mi ta predisí un di tres guera mundial, pero esei por trese e holoshi di nos menasa hopi serka di 12 or. Exacto. Pasobra nos sa mas o menos kaba pa cuatro aña consecutivo ta premira un recesion grandi pa Merka I i den e kaso aki un reseshon mes. E tei, dikon i m'a diskutí esei hopi biaha ku Randall, e yield curve tabata tin dos aña, hamas i nunka e tabata uninverted 24 luna. Ta poko tempu pasá so el a uninvert, bo ta kòrda su papia riba esei? Awor kiko ta bisa? Ku e tin un lag, e ke men E ta un tanker, e no ta un speedboat. Un speedboat bo bira, e ta bira mesora. Un tanker, pa bo bir'é, bo ta kuminsá drai e stuurwiel, e timon. Tanker di petroleo. Despues di dies kilometer e ta kuminsá bira. E yield curve ta traha mas o menos ku 18 luna. Ora e on-invert, e ta bai tuma bo 12 luna promé ku bo kuminsá wak e efektonan. I hopi hende bisa, ah, el a on-invert, no tin nada ta pasa. Pero warda un rato, strena ku lamper, bo ta wak e strena i despues bo ta tende e lamper, despues bo ta tende e bos òf e dònder. E ta tuma. Anto esei ta un peligro ku hopi hende bisa i Trump sa di dje tambe. Trump por print plaka òf loke ta hasi awor, e tariffsnan tin e T di taxation, ke men no ta e chinesnan òf esunnan afó ta paga e 50%, ta e merikano ta paga e 50% ariba e produkto di oriente ke ta kumpra, no esun ku ta eksport'é. Ke men einan tòg e ta haya un protekshionismo i e ta haya un belastingverhoging sin ku e siudadano merikano ta sinti ku e ta un tax. Pero E ta un tariff. Politikamente nan ta sostené e tarifa. Pero e e ta por yuda baha e trade deficit ku ta esun ku ta laga e dòlersnan sali for di Merka ku ta oblig'é tambe produsí mas E ta bai dòlers. e ta bai tin un efekto riba e prijs final di e konsumidor. Pero mi Sin mi duda. ke pa e tempu ku nos tin mi kier a tòg puntra bo Ralph paso promé ku nos a kuminsá pa pa señalá kon kon Merka práktikamente tin influensia den henter e área, área di Karibe, Karibe. asta serka nos na Aruba. Anto esei mi kier pidi bo pa bo por a kompartí ku nos e pensamentunan ei, anto eduká nos ariba e tema interesante aki. Ma hasi joke ku bo si mi ta un ginekoloog òf un onkoloog, e kanser di bira merikano pa Aruba ta hopi avansá. Hopi hende no ke tendé, nos tin status aparte. Pero ban ta serio, den Prome Guera Mundial bin ariba, Merka a kumpra e mesun kos di Groenlandia, Merka a kumpra Sint Croix, Sint kos tur e, Sint Thomas di Dinamarka. Ke men, bon por bisa Merka despues di 70 aña, no, nos no ta bende Groenland, pero 70 aña pasá bo a bende mi US Virgin Islands. Anto e tempu ei Kamara, m'a yega i wak e rapòrt ei, Kamara di Komersio di Amsterdam A bisa by the way, bende merikano e tres islanan ABC. E merikanonan di no, nos ta bai traha refineria einan pasobra nan a deskubrí azeta na Venezuela. E tankersnan no ta yega den Maracaibo, anto anos si tin a wafnan hundo, Eagle, hopi hende lubida Eagle. Sí, korekto. Eagle ta e promé, Lago ta e di dos. Nos ta tin dos refineria, don't get me wrong. E influensia merikano a kuminsá ku Eagle i Lago na 24 i 29. El a sigui den Segunda Guera Mundial, 16 di febrüari 1942, Hitler ta manda tres supmarino, e proménan den long range, pa un isla ku niun hende sa ku ta eksistí, pa rebentá dos refineria i esun na Kòrsou, pasobra un tersera parti di e jet fuel di e Alliesnan ta wòrdu trahá akinan. Si nos no tabatin niun dje tresnan ei na Europa, probablemente nan ta papiando aleman awo. Hopi hende no ke tende esei. Ya, aleman lo ta e idioma di full Europa, ofisial. Nan no ta gusta mi bisa koni, pero asina den mesun rosea mi ta bis'é. Na 1959, Juan Enrique a wak ku Fidel a koi Cuba. No tin Cuba mas pa turismo mericano. El a cuminsa cu Aruba Caribbean. Djeinan ta kitando hende tambe. Y Lago a cuminsa kita hende. Djeinan, nan a heri hibe Montecristo pasobra nan di e gais comiensa ta traha. Einan ta mati coco, cabrito cu burico so tin. Awor e homber ke bay traha un hotel einan, anto bay gaña nos cu ta bay tin turismo na Aruba. Pero awor, 70 aña despues, un tin un lugá mas pa bo pone un hotel. Sint Regis ta e último ku a habri resientemente, anto mi ta menshoná esei, pasobra e ta di kuater òf di sinku Marriott ku tin na Aruba. Si un hende pone dede ariba Aruba, no ta e hulandesnan òf meneer Wilders ta pèrdè plaka. E merikanonan ku ta na Tierra del Sol, Gold Coast, Rooi Santo, Fei di Superfood te ku Save-A-Lot ta Kanades i ta Merka kaba. Einan e telefon ta bai ring, meneer Marriott mes ta yama Bill, Donald Trump, bisa tende, mi tin tanto miyones ku ta Hilton Hyatt ku tur e kone de hele mikmak na Aruba, wak bo manda bo armada kosnan pa benta e piratanan ku ke koi Aruba, fei di ken ku ta. Ke men, Nos ta mas merikano ku nos a kere. Si Merka ta un kanser, e kanser ta den stage tres kaba, si no ta stage kuater. Ta djis baha nos mester baha e bandera pa subi e bek den bandera merikano. Tin dos pre-clearance den Caribisch gebied, no kontando esun di Bahamas, pasobra Bahamas no ta, Bermuda Bahamas no ta Caribisch gebied. Puerto Rico, ku si ta US territory, i Aruba, solo faltas tu. Te nan a hib'é. Ke men. I den resto di mundu Ralph, ta si. sinku so nan ta, no? Tumando bo palabra e ora, si nos kompará e pueblo arubiano ku e pueblo di Groenland, nos tin e similitut ei. Groenland tin 60 mil hende, Correcto. loke Aruba tabatin 20 aña pasá. Aruba tin 120 mil, pero esei ta nada pa Trump, e ta un slok. E úniko diferensia ku Aruba a konosé e invershon i e desaroyo merikano ku e hendenan di Groenland ta bai konosé awor. Awor, korekto. Sí. Dus. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso i nos no sa si nos por muda bai Groenland despues, pasobra al fin i al kabo nos ta konsiudadano. Pero na e ultimo parti di e programa si nos ke konsentrá un tiki riba nos pais. Tin varios problema serio. Un tema ku nos ta bai puntra Randall sigur ta e situashon di debit card, 2.75% kada komersiante mester paga pa kada transakshon. Esei ta bèrdat. Nos ta bai puntra Randall ariba kon nos a yega, dikon nos a yega asina leu. Sin papia di e kantidat di kambernan ku e merikanonan ta sigui konstruí, si nos wak asina. Anto esei ta sin Airbnb. I nos ta bai pasa tiki ariba kua ta bai ta e responsabilidat grandi ku e gobièrnu nobo, e signatura nobo tin un bia mas. Sin mas, nos ta bèk, nos bai leu. Bo auto ta papia ku bo? Realmente no ta e windshield. Permití mi tradusí pa bo. A yega momento pa service bo auto, cambiando azeta y partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter y spark plugs. Haciendo esaki lo duna bo añanan di servicio y ta conserva bo inversion. Haci servicio regularmente. Rápido, fácil y económico. Nos ta den tempu di awaseru i algu ku por pasa riba kareteranan ta algu ku yama hydroplaning. Esaki ta ora e awa ta laga e taira pèrdè kontakt ku e kaminda. Kon pa bo evitá esaki pasa ta no kore hopi duru, máksimo 45 kilometer pa ora, no brek abruptamente i zòrg pa bo tairanan ta den bon kondishon ku sufisiente tire tread. Awor ki mi ta bai mustra bo kon bo por chèk e tire tread bo mes na kas. Sigui ku mi! Un manera pa bo chèk si bo tire ta muchu gastá ta ku un sinku sènt. Bo ta hink'el den e tire tread i si e no ta yega e eskudo di Aruba, esei ke men ku e tire tread ta ménos ku sinku milimeter i e ta muchu gastá pa asina evitá hydroplaning riba kaminda. Pasa na un di tiendanan di JR Auto Center i kumpra bo tayer nobo. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena kumpra un tayer nobo o un tayer second hand. Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo, koriendo ku un velosidat di ochenta kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un opstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba ku un taira second hand. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. Nos ta bai pasa en korto, tin hopi, mi ta kere programa aki ta keda kortiku. Pero. Nos a kambia di Maestro pa Mastercard. Maestro tabata funshoná tur parti mundu, Mastercard algun lugá sí, algun lugá no. Pero loke sí ta funshoná al pelo ta e porsentahe ku e komersiante mester paga e kada swipe di Mastercard den nan sistemanan. Ku e preis ei ta bai wòrdu bereken den e produkto? Sigur ku sí! Apesar ku ta bisa ku no mag. Pero, nos ta bibando den un isla ku ta asina karo i e gran pregunta ta kon e sistema bankario por a muda i kambia pa un sistema asina karo ku e preteksto ku bo debit card ta bai bira un credit card tambe, pero pagando un fee asina haltu. Kon nos ta pará den e posishon aki, Randall? E ta un fee hopi haltu. Ki ben? Pa nos a nos a bai den un proseso basta largo di kriminalisá uso di cash. Nos moneda nashonal ku nos ta orguyoso di dje, poko poko a wòrdu duná un mal nòmber. No, no, cash no, leu mai cash, leu mai cash, tur ku sali for di cash. Debit card ta efisiente, barata, no mester di teller. Hasi kos outomátiko, efisiensia. Awor ku tur hende i ekonomia adaptá na debit card, awor. Ni kom de app uit de mouw. Aha, e monopolio kreá pa dependé di debit card pasobra supuestamente e ta mihó, transakshonnan giral, awor nos ta haya un un gòlpi hopi duro ekonomikamente pa e pueblo ku tin ku bai paga e gasto aki. Miéntras ku bo tin e opshon di cash. Ku ta preferibel no, pasobra tin su riesgo di ya bo tin plaka wòrda na kas ke koni, pero e ta birando ku ora nos komo kompanianan grandi kalkulá kuantu ta kosta bo, bo ta pèrdè dos punto kasi 3% di benta pa gastonan di banko i bo ta wak el a krese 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 ku ya ta birando ken ku ta ku bin paga algu kèsh ta wèlkòm pasobra bo ta bai wak fin di luna ku bo bankkòstennan ta bai bahando. E usuario no ta wak e mesora pasobra e no ta E ta wak pagando den e inflashon pasobra e 2,75. preisnan lo mester bai subi i huntu ku Pasobra e e ideal ta pa e saka mil florin hinka den su kartera i kumpra kuné. Eksakto. Pero dor ku e no ta sintié e ta e ta bin den e di fourth layer ora ku e produkto Ta E ta bira. wòrdu bijgeteld. Dus. Exacto. Dus nos tin ku Pero traha. ken tin e outoridat pa hasi kambio ei, Randall? Wèl, na Merka, manera ku mi mes por a lesa, negoshinan mag di charge e e gastunan aki na e kliente direktamente, pasobra ta un gastu legítimo di negoshi ku ta wòrdu imponé ariba e kliente, ariba e negoshi tambe. Asina ta ku e libertat di bisa esei Ariba un recibo, ta mescos cu e libertad di bisa e ta cobra bo un un belasting indirecto, pero ya na Aruba nos ta weta cu politicamente esey no ta worde acepta y e banconan ta actuando manera antes gobierno di bisa no mag di pone scondiele, niun hende mag di sa cu ami ta cobra bo y hisa bo prijs. Claro. Mescos cu e belasting indirecto. So, nos tin cu bay debati si nos ta bay duna e libertad ey atrobe y pa asina e cliente ta consciente Ku si e paga usando pay.away òf e usa, Dios mediante nos haya otro sistema di pago, PayPal, ya, òf e haya un sistema lokal di pago, ku mi ta spera ku pronto nos por tin un sistema lokal di pago ku ta un poko di mas simpel ku bo por hasi. Bon, ora bo Via bo celular, tur ora bo kos. wak kon leu WeChat ta bai, Sí. anto bo ta bisa kon dikon e no ta Zelle. aplikabel akinan. Eksakto. Pero nos tin tòg, E mester awor bo wòrdu. nombra por ehèmpel nos tin PayAway. ku ta di Seitar, Pay Put Away, ku práktikamente ta sero 95%, ni 1%, 95%. Awor dikon no ta bin un apoyo di gobièrnu o den e kaso aki pa inkorpor'é i asept'é? Rafa, mi ta kere ku si pueblo wak riba su kuenta Cuanto ta costele usa cada metodo di pago, nos ta laga e pueblo escoge e parti mas miho y cua ta e pago cu ta prefera. Pero si nos scondié for di dje y obliga e comerciante hisa prijs pasobra cu bo tene anto e ora bo no ta laga e pueblo bira mas sabí y escoge e sistema mas barata cu por ta ta pay dot away. So por ta transparencia pa e consumidor ta por ta e miho cos y saque Pero e pueblo mester bay comprende cu usando bijvoorbeeld pay Pay dot away si e bira e pago ofisial, e produkto ku ta kosta mi ocho sinkuenta, mañan e por bira e shete nobenta. Por ehèmpel. Ya. Djis dor ku mi ta usando pay dot away. Ya. I ami lo bisa, ami a kuminsá usa cash ku mas frekuensia awor. Pasobra ku mi ta kere, pa mi ta solidario ku esunnan ku for mi ta kumpra, mi ta kumpra for di dje. Pasobra mi bai kalke negoshi, mi paga cash, mi sa ku mi a yuda e negoshi baha su gastu di di banko, tant'e ku ta mi libertat di usa e moneda ku nos ta orguyoso di dje òf nos no ta orguyoso di nos florin. So, mi ta kere ku laga nos kuminsá usa mas cash informalmente, sumanan chikito, Bon, tin un plan, tin un plan global si Pa usa sèn digital, no? Dus, pero esei ta otro tema. Prepaid, otro tema. Bo por bin ku sistema di prepaid gewoon asina. Bo ta bai na banko, bo bisa oke, karg'é, ariba mi mi ta bai ku bo prepaid card lokal. Tin yen di sistema ku nos por bypass i yuda e pueblo baha su gastu. I yuda e komersiantenan baha nan gastu. Mi ta kere mester bin un sosten ofisial rápido ariba esei i laga e transparensia mi ta kere e ta mihó kos. Bo por agregá aserka? Sí, mi ta komprendé bankonan ta bisa ku nan tin Dies, binti aña, trinta aña ku nan no a hisa nan tarifa. Di otro banda nos tin Cuba ku tambe ta bisa ku asina hopi bo no por his'é tampoko. Mi no ta niun di dos pero mi ta kere ku e dos partidonan ei lo mester yega pa otro pa wak kiko ta un fair rate. Sí. Te nan mi kere lag'é. Ku ta 2%. I hisa tarifa den un sistema asina no ta hustifiká pasobra si nan tin ku his'é 1% kada kuatro aña, Aki 40 aña ta mitar nan ta cobra di mi transaccion. Exacto. E volumen di transaccionnan ta subiendo, balor di productonan ta subiendo, cada aña banco ta haya mas pa motibo di inflacion y pa motibo di mas salario, etcetera. Dus ora bo tin no di hisa bo percentahe, bo ta yega 100% ki tanto aña, ke men? Correcto. Osea, bo no por hustifica asina. So, Ban pa, ban pa e otro, ban pa e otro subject pa e tempo cu nos tin. Eleccion nobo, nos ta mirando e desaroyo di turismo. Awor e Ralph a splica Cu practicamente un parti di Aruba no ta di Aruba. Of di nos. Si nos si, si nos ta, den e caso aki, Arubiano de pura cepa, nos no ta doño di e parti ey. Pero, cual ta zona hopi logico. Pero, Randall, e ultimo ola di hotelnan, despues nos a tende cu ya e MOU-nan a wordo firma, mi sa di cuanto tempo, ta mas caro, bay perde un caso. Pero kon nos ta pará awor aki? Ki ta bo take riba esei? I tambe Ralph. Nos tin reto grandi pasobra nos tin, ora bo traha un proyekto, un kalke unidat ekonómiko, bo tin vários faktor ekonómiko. Tereno unda bo ta pone, eksepto negoshonan virtual. Kapital ku bo ta wak den physical capital i software. Bo ta un edifisio, hotel tin kamber. E di tres parti mas importante ta e kapital humano, si no e negoshi no ta drai. Claro. Problema di turismo ta ku nos sa hopi aña pasá kaba ku e hotelnan ta bin. Bo por a bereken di antemano kaba kuantu hende nos ta bai tin mester. Ya, gemendo. Konsultá un rato ku Ekonomische Zaken of Centrale Bank, kalke hende ku sa kon bereken un spreadsheet ta bisa kuantu hende nos ta bai tin mester. Mi ta duna un voorbeeld konkreto di nos historia ku, wèl, si bo yena un glas ku awa, e glas ta yena ku awa, toh? Wèl, si bo traha un hotel, bo mester di mas hende pa traha. Si bo tin nan lokal, bo tin sufisiente hende, bo ta okey. Pero, por ehèmpel, na aña 89, Te aña 2009 a pasa 20 aña. Na aña 89 ya ekonomia di Aruba pick up asina hopi pa motibu di konstrukshon i despues a bira reaktivashon di e refineria ku desempleo a kasi desaparesé, no? Nos a yega na bou di rònt di 5% ne, ya un tiki ménos. Nos a traha 3000 kamber den 20 aña di 89 pa 2009 kuminsando ku un desempleo mínimo manera nos ta awe, sorry, ban pone 2023. Den e periodo di 20 aña ei, nos poblashon a bai di 60 mil pa 100 mil, kresiendo ku 40 mil hende. Di e 40 mil ei, 23 mil a wòrdu registrá komo imigrashon legal registrá estadístikamente. 23 mil hende, Rafa. I bo tin stay over, stay over tur anochi dje 5000 turista. Sí. Sí, erbij. Ok. Loke Ralph ta bisa nan ta ku e poblashon ku ta bin erbij huntu ku e poblashon importá ta forma un merkado nobo ku ta bolbe duna un ola atrobe di migrashon ku bo mester pa vul bij. Pasobra ya kaba nos ta saliendo for di punto di bista di desempleo kasi mínimo desde aña 2023. So, ban multipliká. Nos ta nos ta traha trahando 1500 kamber desde 2023 pa 2025, I 26. ainda falta Iberostar, Ainda falta e dos. Secrets. Pabien na St. Regent, pabien na e prome Iberostar na Pova, pero tin un ta biniendo shonnan na Arashi. Tin Secret ta habiendo, Nanking. Bo no ke tende. Ke men, nos a papia di 3000 kamber a provoká 23.000 migrante, 1500 kamber por ta ta mitar. Nos a papiando di 11, 12.000 hende extra, pasobra no ta solamente e hotel, manera tin biaha mi ta tende algun hende di e sector hotelero ta bisa, pero, pero ta un par di mil hende so p'e hotel. Pero sorry, ora e hotel yena cu hende, e car rental cu haya trabou mester di hende tambe. Nos mester di mas taxista. Cucu cunucu bus. Exacto. E, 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 e 1500 camber multiplica pa dos cu ta 3000 turista, mester haya 9000 tayo pa dia. 3000 meinta, 3000 merdia, 3000 anochi, mester di agencia pa trece producto, ke men compania di carga ta haya trabou, agencia di deliver cuminda ta haya trabou, y mester cushina e cuminda tambe. Awor tur e hendenan ke haya trabou pa sirbi e 3000 turistanan tambe tin cu come. Anto e ora ta bia di dos, nan tin cu corta cabey, nan tin cu cumpra paña, nan ta bay take away, nan ta bay supermercado, nan tambe mester. Anto bo ta haya e di tres ola, e turista, E empleadonan pa yuda e turista, tur dos hunto ta krea otro wave ku mester di restaurant, take out nobo, mester di kas nobo. Kas. Nos ta bai haña un krisis di vivienda basta lihé. Nos tine kaba. Nos tine kaba. Semi kere bisa bo E ta birando. Absolutamente, Ralph. Bisa dor di un notario, bisa dor di un notario. Exacto, ke men kosto di bida pa motibu di spekulashon di tereno ta bai kita plaka di e disponibilidat di ingreso di e siudadano Pa e kousa ku nos a laga e hotel bin i sin perkurá na tempu pa tin sufisiente kas pa suplai e trahadónan nobo. Asina ta ku retonan grandi. Spera mi por drumi awe ku tur e informashon. Rafael, djis pa daba e prijsnan, ma wak La historia se repite. Tempu, djis pa bo sa poko sifra, pa bo no pèrdè bo soño awinochi. Tempu m'a kuminsá komo notaris, Bo ta ta bende pa meter kuadrá di tereno erfpacht òf eigendom 50 florin. Awor ki nan 450 florin ta un bon prijs. Imaginá bo di kiko nos ta papiando. Nuebe biaha den. Aba keda pegá na 300. No, no, no. E ta 450. Esei ta ora bo ta pa de banda ku no ta no ta nort. Sí, paradera ke esei. Pero ora bo ta riba Gold Coast ku tur loke ta fe di ora ku bo yega Tur kaminda Gold Strip di e hotelnan bai ariba, you name it, te ku Palm Beach, te ku Ling and Sons kaba bai West Punt, 450, nan ta puntra bo pa tur respet na dollars, nan tur hopi hende bisa si na dollars, pasobra ya el a bira 600 kaba. Sí, wow. Bo kua ta e remedi, Rafa? Sí, sí. Nos tin ku bai limitá kuantu hende mas di drenta merkado kompetí ku nos. Awor nos ta laga nos arubiano kompetí ku New York, Chicago, Boston pa cumpra un cas. Sí. Nos mes ta permiti esey cu nos leynan. Y esey nan tin un nomber, Spirit, JetBlue, Tour, Delta. E hendenan ki ta custumbra cu asina cu bira friu na Merca cu cos, nan ta book, den cuatro ora nan ta na Aruba. Nan tin nan cas, nan tin, nos amigo Giovanni Di Vecchi tin tur un proyecto, tur esey ta worde bindi cu Mericano. Nan ta, nan ta second home, nan ta work away from home, pasobra awendia nos internet tur e con ta bon. Nan no mester ta na New York mas di winter. Anto Ralph mi tin ku agrega pa colmo de los colmos ku Trip Advisor ta nombra nos e miho destinashon di henter Caribe. Bo no ta yudando, bo no ta yudando nos. Bo komprondé. Danki pero no danki. Bo komprondé. Thanks but no thanks, berdad. Mi voz ta manera un disco rayá e kantidat di añanan ku mi tin ta bisando pakiko nos ta hasi nos ekonomia Un ayudo pa tur e desempleadonan di nos region y resto di Sí, mundo. Aruba En ta bes di nos crea yiunan. trabou pa e region. En bes di nos yiunan. A bisa, economia y GDP por crece cu room rate mas halto ora bo crea scarcedad. Tur hende ke bin Aruba, pero no tin mas camber. Tur hende bay paga mas. Ora paga mas, e hotel ta paga mas winstbelasting. Bo ta haya mas room tax. Mas room tax ta mas placa pa gobierno. Laga mi hinca e pregunta aki lihe lihe pa bo, Randall. Nos tin dos minuut i mei. I Ralph tambe por kontestá. Ke men di anto ku e debe astronómiko ku Aruba tin, ku nos a akumulá durante tur e añanan aki di Staats Aparte, ke men nos ta hañando sufisiente mas entrada pa nos por service e debe ei? Sí. Tanten ku nos disidí di I mi pag'é. ke a puntra bo, i mi ke laga esaki tambe den, nos ta mirando ku henter e kuerpo di gobièrnu ta adaptá awor aki Manera afsprak di dokter. Bo bai buska un afsprak di dokter, bo rami un rato. Bo mester bin augustus dia diesshete tres or di e tardi. Exacto. Anto na februari nos ta no. Anto e koki ku nummerplaat mes mi ta kere ki dia e ki dia nos haña nummerplaat Gustavo? Amo haña juli. Juli? Ki ta pasando kinan? Kiko ta pasando? Ta den ku bo por por traha drive thru pone nan den parking lot di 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 belastingkantoor Hacienda San Nicolas, number di sero pa 10,000 ta bin tal dia, di 10,000 pa 20,000 ta bin tal dia, bo split, bo kla den un rato. Bo sa kiko ta joke? Swipe i kobra. E kompania ku ta bende e stickernan di nummerplaat, nan haya negoshi for mi. Mi a kumpra tur mi number einan pa warda seis luna largo, pa e ora kita esunnan di foam pone esunnan di. Pero Ralph, esei no ta solamente nummerplaat, censo, tur e servicionan di gobierno bai a bai bira asina. Ke men, si Superfood un dia mester bisa, tende, ta 10,000 hende mi so pa siman, ta yega un momento, sorry, bo no por drenta. Si bo ke kumpra e e pannan di ham and cheese, bo mester bin otro siman. Esei no por, tòg? No por. Bo ta haya rantsun, asina e palabra ta den papiamentu. Rantsun, si. Wel, laga nos papia di solushonnan ku nos mester, Rafa. Pa motibu di skarsedat di tereno, nos a tin ku bai pèrdè e virginidat, nos a tin ku bai Permití i kibra e tabú ku riba tereno erfpacht bo por traha un apartement den kura. Nos mester di dos 3000 kas den korto tempu. E úniko manera ta permití e kasnan ku tei kaba, esnan ku tin un kas grandi, ku nan yunan a sali bai kaba, permití nan gana un plaka èkstra i tolerá ku nan por traha un apartement den kura, pone e reglanan, pone e leinan, pone e kon bo ta trah'ele, pasobra bo tin mas ku 20,000 tereno erfpacht Ku nan traha un tweede apartement ku banko sigur lo duna finansiamiento. Pero kon bo ta bai hasi ku e skarsedat di kas? Well, Si bo no ta permití apartamento. No, si 20,000 kas por traha 2500 apartamento den kurá, bo a resolvé e problema. Claro. Pues ta ku awor aki tin un tabú di parti di sektor públiko ku bo no mag di traha un apartamento den kurá. No mag. Ah, korekto. Ey, Entonces, si tin den un tereno piso. eigendom bo por, i tereno eigendom a resolvé e problema ku a tuma lugá promé biaha. Claro. 30 aña pasá. Laga nan hasi esei biaha aki, pasobra nan ta haya un tweede inkomen. Algun hende ku ta penshonado lo por haya un entrada basta sólido fin di luna. Permitiele i nos ta resolvé e problema ei rápidamente pa loke ta demanda pa kas. Anto Randall, kuantu kas tin ku mil vierkante meter di tereno? Antes shete shei sinkuenta. Nos ta pa fo'i tempu, Randall. Ralph, komo ke sera? No, ku e retonan ta grandi, Trump por ta un bendishon òf un maldishon, pero e no ta dje hopi maldishon ei pasobra e tin kuatro aña i e sa kiko ta the art of the deal. E ta set in high i despues e ta settle na e nos ta topa otro na medio kaminda. E ta bai los op Ukrania, mi ta sigur ku esei Ukrania lo pèrdè un parti pasobra esei ta asina kaba i e plaka ku bin e lo bai konsentr'é i e lo bai usa su diplo su Embahador Elon Musk pa otro deal ku China. China. Tremendo. Ralph, mi kier a gradisi bo pa por a bin y e invitacion ta keda habri sigur. Mi ta sigur cu nos televidentesnan lo tin deseo di scucha mas di loke bo tin pa comparti cu nos. E mescos pa bo Randall. Randall, danki un biaha mas y berdad awe mi ta bay tuma toch un Te cayente pa nos por bay despues cu bo ta comparti en berdad tur tur e noticianan ayi. Danki Randall Un placer. di corazon. Danki. Tur esnan na cas, nos ta spera pues nos ta siña algo nobo. Cada bes nos ta comprende un tiki mas di nos baranca stima. E e cos ta serio. E cos ta serio, e no ta facil. E mester haci algo cu e debit card, duna sosten na pay away. Nos mester dunele, gobierno mester dunele, comerciantenan mester habri man, tumele. Y si nos mes no hacié, si nos mes ta cura nos mes, ken ta bay hacié? Danki pa mira y danki pa scucha y sigur invitando bo pa otro, otro programa di Al Caso den otro oportunidad. Te otro biaha.